Национ проекттӕ, стӕй паддзахадон программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй ныхас кодтой хицауады ӕмбырды. Амыдта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. Ӕмбырды архайджытӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы фарстатӕм. Тускъаты Таймураз бабар кодта дзуапдӕттӕг министрадӕн медицинон кусӕнгӕрзты уавӕрмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. Уымӕн ӕмӕ бындурон цалцӕг ӕмӕ рацарӕзты рӕстӕг кусӕнгӕрзтӕй нӕ пайда кодтой. Клиникон рынчындоны та цыбыр ӕмгъуыдмӕ сцалцӕг кӕнын хъӕуы компьютерон томограф ӕмӕ МРТ-йы аппарат. Ӕмбырды ма ивддзинӕдтӕ бахастой сӕрмагонд документмӕ, уый руаджы ныр баххуыс кӕнын бантысдзӕн Дзӕуджыхъӕуы бюджетӕн трамвайты фӕндӕгты цалцӕджы фарстайы. Уымӕй уӕлдай ма горӕты радих кӕндзысты 12 милуан сомӕй фылдӕр, самал дзы кӕндзысты фӕндӕгтыл нысантӕ хахх кӕнӕн хӕдтулгӕ, рацараздзысты ӕмӕ дзы сцалцӕг кӕндзысты культурон нысаниуӕг цы цыртдзӕвӕнтӕн ис, уыдон, балхӕндзысты ма дзы Дзӕуджыхъӕуы уынгты ӕмӕ фӕзты цалцӕггӕнӕн арӕзтадон ӕрмӕг дӕр.